polski kubaner albo kubański Polak. Co się dzisiaj wzięło mnie na wspominki. I teroski też powspominam tela co o zachach blanze inszej sorty. Czasie teroski wróci aż do XVIII wieku. Jeśli jedzie skuplować Bodzanowice, w ten czas Bocanowic, ze staruczną dziedziną Chorzów, egzotyczną kubańską stolicą Hawaną i naszymi polskimi partyzantoma, które robili Niemcom na ostuda bez sołko II wojna światowa kole Częstochowy. Pometlane polskie żywobycie, blank pokrojcowany i ozgzukany duch skrzotek naszych starzyków, dawniejszych naszych, jak to godają, landmanów, lebosrogi cufal, można do się to gnaje jakoś ich poskładać i wytuplikować. Czasie najprzód wróci nasza do drugiej połowy XVIII wieku, kiedy to w 1763 roku po 3 srogich śląskich wojnach zawarli pokój w takim mieście Hubertsburg, bez kiery to pokój nie całki ślom, krom tego cieszyńskiego i opawskiego, dostał się Prusom. Była to naisto ważna szpela w historii Chorzowa jeszcze w czynczos wsi. Do ostatka tego XVIII wieku Chorzów był katolicki i ludzie sam tutaj zawdy go dali po polsku, chociaż ten fest łoszkliwy Prusok Fryderyk II festelnie tego nie miał rod i durci się tropił, co by było inaczej. Wiara i język nie wyciepli, nie poradzili wyczać Prusoki na hasiok, chociaż festelnie tego chcieli. A wszystko do bestów i że mądre faroże chorzowski bez ambona słuchatelnica duplikowali swoim parafianom, co to jest ichnio erbizna. To trzeba dzierżyć i frejgować i nie kozać słuchać inszych. W tym kosokowym miesiącu we sierpniu 1784 roku, kiedy chorzowską farą reskierował farosz Ludwik Bojarski, urodził się we tej wsi Chorzów stanik Kempala, a może Kempala, 8 zeraje dziecko chorzowskiego siodłoka Kmiecia na przygonie kolodowniejszego gajdowca, jak się wtedy ten ostatek te łopłotki wsi Chorzów mianowali. Miano Kempala, bardziej po śląsku wymawiane Kempala, będzie się przez długie lata bez sołko ta moja geszykta przetwierać. Farosz przykował uwaga na Stasinka od maleńkości. Synek zdał mu się być naisto festelnym mądrokiem, kiedy miał 4 lata, sam wartko poradził czytać katejmus, chciał go farosz wywianować na jakiegoś beamtra, fojta albo co. Lajsnu się był farosz bojarski takie jedne sołectwo we Dębie od Ferdynanda Frebera, które przodzi jeszcze było we familii Kosmalów. No ale w 1791 roku faroszowi się umrzyło i nie doczkał Borogustego, kiejci nie skorzy na poczli rychtować, stowiać kole wsi Chorzów pierwszo gruba król, a za tym jeszcze werk królewsko huta. Pewnikiem ten król pruski Fryderyk Wilhelm III spodziewał się wojny z Napoleonem, bo festelnie interesował się tym, jak też rozwijał się chorzowski werk i tameszno gruba. Grubiorzy Berkmonów i ku temu jeszcze Smelczyży dowali sroge pony feudalne, znacy się też i farorze, tak choby i Hilary Przybylski. Z wól od farorza Przybylskiego dostał też i Stachu Kempala, chociaż nie o takiej robocie łączęgi medikowo. Klity o bitwach pod Jeną, Auerstadt i po gibkim przekludzeniu się wojoków na Austerlitz uplącli się we palicy stanika roztomajte myśli, roztomajte idy, tym bardziej, że w listopadzie 1806 roku do Bytonia przyciągli ci się napoleońskie wojoki, Poloki we napoleońskiej armii, którymi reskierował Oberleutnant, taki polski porucznik, Trębecki. 20-letni Stachu blędził, fantazjerował o srogich, interesantnych przygodach, geschichtach, cufalach, a wszędzie ci też rozprawiali, berali w ten czas geschichty o tym, i że polskie wiarusy wlazowali do Egiptu, albo szyfem poszpimowali na Santo Domingo, teroski się to mianuje Haiti, i kaj tam jest. Belątali mu się we Filipie te wszystkie dziedziny, te gorkie krainy, te dalekie i szerokie morza, oceany,
czerwony. Młody był, to i śniki, roztomajte, gryfne, farbiste miał. Kiedy ten Oberleutnant drugi raz przyjechał na Ślązek, ludzie ze Bytonia i nie ino witali go w 1807 roku jakiegoś wybawcę. Stachu Kempala, był ci już we mundurze cysowskich wojoków pod komendą Hieronima Bonaparte, brata Napoleona. I nie on jedyny razinku Ślązoki, którzy go dali po polskiemu festelnie się radowali, że sam do jej dziedziny, jej domowizny przykludzili się napoleońskie wojoki. Kasik w tej geschichte potracili się starszejsze stanikowe braciki, styknie powiedzieć, co najstarszy z nich, Józef, przekludził się aż pod samo Częstochowa. Eźli stanik prał się w ostatniej bitwie Napoleona, eli był pod Moskwą, eźli wojował w bitwie pod Waterloo. Nie idzie tego genau pedzie. Tela ino, co ostatni raz widzieli go aż na Kubie i a tak naisto we Hawanie, kaj stanik się na sam ostatek endlich dokulwitu. Hawana już była w pierwszych latach XIX wieku srogim już miastem z taką srogachną cytadelą do ochrony przed cudzymi szyfami. Tam, na takim starym, srogim cmentarzu, jeszcze do czasów Fulgencio Batisty, tego co to go Fidel łobalu, szło uwidzieć maluśki dynkmalik, taką plata ze wydziubanymi słoweckami. En Stanislao Kempala, soldado Polonii. Wiemy też, że en Stanislao Kasikole 1850 roku robił na plantacji trzciny cukrowej w Guines. Przekludził się zatem do Pinar del Rio, a już zaś decko nie skorzy belątał się wiele miasta Cienfuegos i Trinidad. W tym pierwszym mieście namówił się, przygodą się jedna festelnie szykowno, ale Blanc, cornodziocha, której ojce dali na chrzcie Izabel. Miał ciśnią jednego synka, którego okrzcili Jose, znaczy po naszemu Józef. We papiurach już zaś krum jego miana po ojcach Kempala naszkryflali jeszcze miano po mamulce Mata. Nie jest to rytyczne miano jego babeczki. Z kuli tego, co na Kubie, dawni wszystkie frele, które bedinowali u bogoczy, mianowali się razinku od miana Pampunia, od którego była ta plantacja. En Stanislao Kempala, Mata, kipnął, kie pisło mu ungefähr 70 lat, na denkmalu nie szło ujrzeć, kiej mu się zemrziło. Jose Mata, ni to Polok, ni to Ślązok, 2 razy się obabił. Zetytuplowanej żeniaczki miał gryfno Cerzicka Kristina, która się urodziła w 1864 roku, bezmać już 40-letni, kieł się przykludził na ten najgryfniejszy ze światu, żaden tak po prawdzie też nie miarkuje. Wziął za swe jeszcze w 1880 roku cornego synecka sieroty i domu po swoim ojcu i starziku miano en Stanislao Jose. No toż moment, nie gra Kubańca, który nie skorzy Asiu się polskim rodowodem i ku temu krojcom, znaczy się mulatka Kristina, którą Kasi kole 1880 roku wydowo się za rychtycznego, blankcicornego Kubańczyka. Jej synek Jose i jego przybrany bracik en Stanislao Jose zaciągli się do wojoków i prali się we srogi wojny Hiszpanii z Ameryki. Po tej wojnie Kuba jest już teroskich amerykońsko. Młody Jose był od tamtego czasu blank oddany dyktatorowi Kuby w latach 1925-33 Machado i Moralesowi. Ale już na ostatek swojego życia coś im mu się nie zdało, coś ich mu się odmieniło i wartko cytnął do Ameryki. W ten czas, kiedy Jose i jego ujek en Stanislao byli do kupy przy wojokach, pokazała się pierwszy raz jej cecha, jej taki znak szczególny. Jest to coś ich hobby gwiazda, ale nie tak blank do ostatka. To jest ring, takie kółecko ze 5 szpicków naokoło, a we pośrodku tego ringu jest literka V, takie wiecie jak Wiktoria. Ta cecha pokazuje się rusto na palmowym strumie, rusto wyrąbane
wyrąbane na murze, kędzi już zaś wypolone, wygorane na półmilimetrowej placie fornieru ze chlebowego strumu, ze chlebowego drzewka. Taki fornir do dzisiaj bierą na pakskliki do tych wywołanych hawańskich cygarów marki Partagas. Ta cycha, ten znak pokazuje się jeszcze długo przed rewolucją Fidela Castro, ale i kiedy ta rewolucja już na fest wypraskła, też wszędzie szło te sztachlowate kołecko, ten ring ze szpicami ujrzyć. Bali na kubańskich chlepochach, peso i centavos, ta samo cycha wydziubano była na denkmalu En Stanislao na szykownym, gryfnym hawańskim Kirchowie. Grób En Stanislao, nikie insze groby pierwszych bańtowników byli obalone, zbulone bezostatnio Fidelowo rewolucją. Idzie się wystawić, jak ten denkmal, ten jak to mądroki godają, grobowiec mógł wyglądać, kiedy się teroski kuknie na ten hawański cmentarz we pośrodku miasta, we pośrodku Hawany. I mocno roztomaj tych wandrusów mierzni, i że takiego szykownego, grywnego cmentarza jak we Hawanie, to nikaj we żadnym innym kraju nie idzie trafić. Festejnie ciężko, najstoprocnie jest poskładać wszystko to, co było dalsze, bo przecież nie wszystkie papiery się ostali, nie wszędzie szło wleźć, ale jedne jest sam festejnie interesantne. Genau ta samo cycha, ten sam znak szczególny pokazał się na fajran II wojny światowej u naszych partyzantów, którzy rapsikowali Welegojścia, Radomska i Kruszyny Wele Częstochowy. Do dzisiaj godo się tam o takim Neigerku, który śleciał z nieba, wyfuknął na falszirmie ze fligra zestrzelonego bez Niemców. Tam, kole tych dziedzin, kole Częstochowy, wojował we partyzantach taki istny, który się po ojcach, dejcie pozór, Józek Kępa mianował, zemrzyło mu się w 1994 roku, kiedy mu już pisło całkiem 80 lat. Znał Józek Kępa tego cornego, eźli nie? Można i że ja, bo somek wysznupał stary omszlak, tako kuwerta ze listecka, który przyszł ze Hawany. Som listece kajsik zapodział, potracił. Ostało ino też jedno zdjęcie cognego kubańskiego studenta, mianowanego Jose Dios Mata, który mieszkał we Polsce w latach 70. na stypendium Fidela Castro we Bytomiu, a nie skorzy we samej Częstochowie. Co by było szpasowni, to hiszpańskie miano Mata znaczy tyle, co Kępa. I kiedy się tak teroski cowie kuknie na polsko dziołcha, a ja ją snom, spode Radomska zdosie i że mogę być, co to jest jedna i ta samo familio, kiero się wandluje od chorzowskiej familii kmieci mianowanych Kępala i od Józefa, który wykludził się był kajsik pod Częstochowa. Eugen Spioku.